Hola, amiguitos, soy el Roboncito. Yo hice esta fogata. No huelen el humo. Porque ya lo olí y me quería llevar a los pulmones, lo que es tóxico. Es tóxico para los pulmones. Vamos a hacer una fogata, una vez ya hay. ¡Qué grande! Ah, no, que va. Muy bueno. ¿Cómo la ves desde ahí? Muy grande. ¿No crees que le falta esta parte? Sí. Mira. Qué chulada de... Ahora hay que echar Qué esta chulada de parte que fogata, ya no es ¿no? necesario. Muy bueno. Ahí. Qué chulada de fogata, Rubén. Nomás porque te das una idea, Rubén. Qué chulada de fogata. Ya sé, si lo dejo caer aquí, caerá en la fogata. Una fogata, Rubén. No sabes cómo se hace esa cosa, Rubén. Mira. Mira. Aquí así, no, mira. Mira. ¡Ah! ¡Se hizo bolita! Se destruyó automáticamente. Se hizo polvo. Digo, tómate agua. Un pedacito de varilla. Amiguitos, estoy haciendo una antorcha. Bueno, hay que dejarlo un rato ahí. Entonces así funciona. No lo quites, que vamos a hacer una fogata. Antorcha. Déjala pongo en un lugar distinto, que sea mejor. Amiguitos, bro. Hay fuego. Tal vez ahí se sobrecaliente. Bro. Mira. Mira. Bro. Se está prendiendo demasiado. Ya está prendiendo. Ya que el humo llegó al cielo. Pero tú, Rubén. Ojalá no infecte a las demás personas de aquí. Ándale, ándale. Ojalá no infecte a las de las otras casas, porque probablemente podrían llegar a estallar a sus casas. ¿Sí viven aquí? Pues digan en los comentarios. Escriben aquí abajo en los comentarios Ranchual. Solo si viven ahí. Bro. Amiguitos, discúlpenme, pero no se pudo lo de la antorcha. Vamos a perforarlo, vengan. Vamos a cortarlo un poco
Y así funcionará lo que planeo. Una antorcha de verdad. Vamos a perforarlo. Aunque no hay luz, no se preocupen. ¿Me puedes cortar esta? Es que quiero hacer una antorcha. No, pues échalo allá. No, entonces no lo moches, no te va a quedar chiquito. Amiguitos, si ponemos la letra que creen que ¡Oh! ¡Es azul! azul, como si fuera de una estufa, así se pone el citácuaro. ¡Órale! Aunque no lo podemos tocar ahí, porque también es fuego. Bro, Hay lumbre azul. ¿qué pasa si le ponemos Lumbre azul. Hay lumbre azul. Bro, yo le eché la arena y pronto veremos qué pasa. Oh, se derritió. ¿Cómo se derritió? Si lo vieron, denle like aquí abajo. ¿Recuerdan cuando grabé el otro video ahí? Desde aquí hacia allá. ¿Lo recuerdan? Amiguitos, veamos cómo va la antorcha. El abuelito la quitó. Oh. Bro, ¿qué? ¿Qué le ha pasado? El espadachín. Hay que alejarnos para ver si no explota. Oh, ya se acabó. Vámonos ya. Espera. Y vamos a ver cómo quedó. ¡Oh, el hueco! Necesita que le prendamos más. Bueno, hay que construir mi casa. Una herramienta política tanto para el bien como para el mal. Pero el Evangelio de Juan no deja ese momento pasar como detalle menor. En el capítulo 19, versículo 34, el relato describe el gesto con una precisión que no es accidental. Bro, El texto registra lo que ocurrió con el cuerpo de Cristo cuando la lanza. sí, se acabó. ¿Eh? Sí, se acabó. Se destruyó.
corrió gol y lo lanzó. Yo iba llegando, iba haciendo los planes, y le pisan y se sumen y salen. La cuata. Mañana. Tienes que dejar. Adiós, denle like y suscríbanse.